Ini tiap Jumat insya Allah ada Jumat berkah begini sayuran. Boleh. Sayuran ini Jumat berkah. Mana udah dikirim itu? Udah kita upload di TikTok. Next udah. Ini Jumat berkah nih, mumpung Jumat berkah gratis. Nah tuh, lumayan ya. Ya boleh ya. Iya. Doain aja biar RT ini langgeng terus ya. Amin. Mas, bayar, Iya, bayar. bayar udah tinggal ngambil. Ambil dua. Ambil dua boleh, nggak mengapa tuh kata Pak RT. Nomor-nomornya. Ya, Pak De, Jumat berkah. Ya, silakan. Ya. Ini mah Dun, siapa aja boleh ngambil ya Dun ya? Boleh ya, Pak RT ya? Tuh, ada kangkung, ada bayam. Lu ngambil apa? Iya, iya kangkung nggak apa-apa, masak tumis. Kagak di ini. Diapain? Ditumis enak. Iya. Ini satu kangkung tuh, pilih dah, Jumat berkah. Ikut kangkung. Ambil sebungkus boleh, seikat boleh, dua ikat juga boleh. Udah, pokoknya. Makasih ya. Pokoknya iya, sama-sama. Ya, Jumat berkah namanya ini. Oh, mengambil apa lagi? Bayam, bayam. Biar kayak Popeye. Namanya buat ngerujak kangkung, buat ngerujak kangkung. Bisa aja si Abang ya. Buat ngerujak kangkung. Madina, ada kangkung itu, roma-romanya tuh, roma ditumis enak banget itu. Iya. Ya, panggilin warga, warga. Sini Jumat berkah, ada kangkung, ada bayam. Oh, Pak RT Teladan ini dari Jumat dia mah. Ya, Bu, sini Bu kangkung Bu. Ada kangkung tuh. Ada bayam di mana enak banget. Iya. Ini kita agak jualan Jumat berkah nih, tinggal ambil doang ya. Dari warga ke warga. Ya, sama-sama. Ya, dah. Gitu pemirsa tuh. RT Teladan nih mari mah romanya tiap Jumat dia ngadain aja. Terus kalau kira-kira nih Jumat malam dia ngadain nasi goreng murah meriah. Iya, biasanya kan 15.000, sama dia cukup 10.000 udah kenyang tuh. RT Teladan tuh, lo coba itu. Tuh romannya. Pokoknya tiap Jumat dah, insya Allah dah dia mah ngadain aja dah. Iya pokoknya. Ah.